Lelo panyasa voice box Machinga Boys akunena kuti anzathu amene mumanena kuti boma ndi lomweli mukunena chifenzo chifukwa zanu zili bwino chifukwa chokuti inuyo mmalandiratu zinthu zaulere kuchokera kwa achakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party ndi mavuto amene Amalawi akumana nawo inuyo kwenikweni sakukukhudzani chifukwa chokuti mukumalandira zinthu zaulere ndi mukalandira zinthu zaulere chonchija akungokupemphani kuti ayi musamabwere pa social media nkumalubwalubwa chifukwa kuti kunja akutu anthu akuvutika. Tete khale modzi pano panyasa voice box kuti Machinga Boys akuti bwanji pa nkhani imeneyi ndipo akamaliza mutiuza maganizo anu in the comment section below pano panyasa voice box. Kumawa kalero Amalawi lachisanu mwana wa maya chitenji chokera kwa Machinga mwachidule Machinga Boys ndimafuna ndiyambe ndi motere. Munthu ovala zopasidwa samaziwa mtengo. Munthu ovala zopasidwa samaziwa mtengo. Ngakhale mutafunsa kunena kuti trouser iyi inagulwa ndalama zingati sanganene chifukwa chonena kuti munthu uyo anachita kupasidwa zinthuzo. Amene akuziwa mtengo ndi amene anakagulawo ndi amene amaziwa mtengo. Ndayamba ndichoncho kummawa kuno. Pakuyankhula kwanga kwa lero kwenikweni ndifuna kulunjika kwa anthu onse amene amadya zaulere ku Malawi. Ndikamani kuti anthu onse amene amadya zaulere ku Malawi ndikutanthauza kuchokera achakwera mpaka ni onse amene amawathandizira achakwera mpaka ndi makadeti omwe amene amati akamalowa pa social media madata ndiyo kuti amachokera kwa achakwera. Akamagula chakudya kapena china chilichonse chimene amapanga pa umoyo wa anthuwo ndalama yake imachokera kwa achakwera. Nimafuna ndikuwuzeni komanso kukuchenjezani. Ukakwera pasana pa njovu usamati kuti pasi palibe mame. Kodi inuyo munali ndani? Zana munali ndani? Munkalira siku lonse, wiki yonse, mwezi wonse, chaka chonse mukhalira kulira kubula. Tikanena achakwera kuona jacket imene amavala achakwera pa nthawi imene yoyo, kuona skumba imene amavala achakwera pa nthawi imene yoyo, kuona sapato imene amavala achakwera pa nthawi imene yoyo. Mukanakhala ena ake ndithu anyamata anu akamabwera kusayankhula zinthu zopanda mutu, zinthu zosagwira mutu, bwezi pena pake kumayimbi kwa alowera ku inbox ndikomawazuzula kunena kuti musamakolezere moto Amalawi akamamva kudandaula, Amalawi akamalira musamawakolezere moto. Ngani yanga ndikupita kwa Dani Lulu. Adani Lulu anthu akudandaula zimene zikuchitika ku Malawi, mmene zinthu zikudulira, mmene zinthu zikukwerera. Nkhani ya tomato, nkhani ya tomato itu yangokhala point kapena poyambira kunena kuti apapa poyambira nkhani. Koma akamanena anthu nkhani ya tomato chimakhala chisanzo. Mwachidule a Jokes anabwera kuzalongosola zokuza nkhani ya tomato. Komatu mutati mwamvesese ngati mutu mwatumo muli mamina okwanira, ngati muli zimphonongolo zokwanira mutu mwanumo mutati mwamvesese nkhani yonse inali ya pa tomato pokapo yayi. Chinali chisanzo kunena kuti kodi ngati zafika chochi pa nkhani ya tomato kuli bwanji kumbali ya chimanga. Akuluakulu zinakambo zinaleko. Malawiyu wafika pena pake. Malawiyu anthu tikumva kuwawa. Malawiyu zonena kuti ndiye mwe uja Malawi uyuyu amene tamukhala 5 years ago wina aliyese kumasangalala odandaula nkukhala wochepa ngati nkhapa kamwa. Akuluakulu ikazafika size yonena kuti anthu 1000 nkumapezeka kuti anthu 700 kapena 800 akulira nkumasangalala anthu 20. Pamene potimanena kuti zikolo basi pamene kulatapo, pamene popo zikolo latapo chifukwa ndi ochuluka kwambiri amene akulira osangalala ndi ochepa.
ndipo panopa ndifuna tikusimikizeni kunena kuti anthu okhawa amene akusangalala ku Malawi ndi amene amalandira ndalama yaulere kuchokera kwa Chakwera. Ndiye ine ndimafuna kungozuzula anthu okhawa amene ali ndi chitidwe onena kuti Amalawi akamazabwera kumazalira apa kudandaula zinthu mmene zikuyendera ku Malawi nkumabwera munthu wina chipumi bi kubwera pene papa ndi audio yake kapena kupita kutsamba la chezo ndi kumayankhula kumene kuja zinthu za mtuzo zopanda mutu. Iweyo ndi mbuzi Dani Lulu. Ndifuna ndingokuwuza kuti ndipite pa point. Iweyo ndi mbuzi mpaka ndi onse amene umagwirizana nawo zochitika kapena amene mumasapotana nonse ndinu mbuzi. Kodi ndingokufunsani inu ya Dani Lulu. Anthu onsewa Malawi amene amapereka misonkho atati achoka Malawimo kapena atati asiye kupereka misonkho. Inu ya Dani Lulu mukhoza kuyankhula zimene zisi popeza kuti Dani Lulu ntchito imene iliyonse imene mmagwira palibe koma kuti panopa mmayendera galimoto yoti mafuta amachita kukutirani Achakwera mafuta aulere. Airtime yanu imakhala yogulidwa yaulere. Inuyo madata anu social media imene malowayo madata yake ndalama za misonkho za Malawi yaulere simumagwira ntchito ina iliyonse. Kodi lero kulipo kumene mungapite kukayimba anthu ndikukusatirani tangoyerekezani munene kuti ndifuna ndikayimbe kwakuti muone mukasiyanise nokha mmene anthu ankakusatirani kumbuyoko ndi lero mukasiyanise nokha. Kodi inu munthu amavina ali ndi chala popeza kuti wina aliyense lero akuziwa kunena kuti zonsezi zimene zikuchitika chifukwa cha Chakwera. Ndipo ndikudabwa kunena kuti ndikubaona DC Aboni Kalindo akumabwera nkumaza yankhula nkhani ya Katangale kunena kuti Malawi sopano wasaza ndi Katangale. Aboni Kalindo zimene musamazidabwe iyayi musamazidabwe ayi sizingateke Aboni Kalindo iniyo ngakhale mutazuzula anthu amene wajawo maministre momo kandi ku polisi kandi kuti kwina kulikoseko kandi ku Escom inu mukale muzizuzula pamene papa palibe chine chonse chimene chingasinthe. Aboni Kalindo ziko ilili lawola kuchokera kumutu. Ziko ili lawola kuchokera kumutu amene akuononga ziko ili ndi Achakwera. Ziko ili amene akuliononga ndi Achakwera. Katangale amene akuchitikayo akuchitika kuchokera kwa Achakwera. Anthu onsewo akuwaonera Achakwera. Akuwaonera Achakwera. Chifukwa chimene ndingathe kukuza ndikakhala asilikali akapita ku nkhondo asilikali onse amasatira zimene akupanga komanda. Kulibe asilikali amene angapanga zimene zofuna mwa iyeyo amadikira chilamulo chochokera kwa komanda. Zimene akupanga komanda ndi zimene amapanga asilikali osatira mimba ni osatira mbuyo. Akanena kuti tiyende chafufumimba asilikali onse amayenda chafufumimba. Akanena kuti tiyende chagada onsewa amayenda chagada amasatira komanda. So pano Aboni Kalindo inuyo musamavutike kumayankhula za Katangale amene ali Malawi. Katangale uja amene ali Malawi uja Achakwera amamuziwa. Ndipo amene anatuma kuti Katangale azichitika ndi Achakwera. Mungoyankhula bwanji kuti inu musayiwale maboma onse akumbuyoku amene tikati ukhala nawo kunali anti-corruption bureau imene kodi pa nthawi UDF imene inkalamulira Abakiri ndikugaza zonena kuti tifuna pakhale anti-corruption bureau. Chimene anabweresera anti-corruption bureau chifukwa chani anali mabreki anaziwa kunena kuti anthu amene ndizigwira nawo ntchito mboma mumu kuli anthu osiyanasiyana amiyoyo yosiyanasiyana. Kodi ndikuwuzeni mbanja mukhoza kubadwa anthu 10 mwa anthu 10 mu mbanjamo bambo wabwinobwino mayi wabwinobwino koma ana 10 muzapeza kuti pali ana ena akuba mmene mumu. Tsopano nkumazifunsa kunena kuti kodi mwana wakuba uyu anatengera ndani? Zimene muziziwa ndiye kuli bwanji kuboma. Boma limagwira ndi ntchito amagwira ntchito anthu ambirimbiri osiyana mmadera mochokera makulidwe awo. Ndiye zimene anapanga Abakiri kuti ndifuna ndikhazikise anti-corruption bureau amene azipanga control anthu opanga Katangale. Lero ndiye munthu wina wake munthu mkulukulu ati munthu akuti anali busa nkumenena kunena kuti iyayi tifuna tiyithese anti-corruption bureau. Anti-corruption bureau kulibeko. Achimwene bungwe lina lililonse ziko lina lililonse lopanda mtsogoleri likhoza kuyenda bwa. Kwa anti-corruption bureau kulibe wankulu. Director waku anti-corruption bureau chichokere cha Amayi Chizuma anawachosa ncholinga choti amayi aja amawapsinja amayi aja amawasekera nsewu anthu aja amachingira msewu
alonda kwambiri ndi amaona kunena kuti no ifeyo zimene tikufuna sizingatheke nangati munthu uyo akhale apapa tikufuna tithese anti-corruption bureau kuti ifeyo tizingoyenda wayawaya mopanda wina wake kuti azitiyang'anayang'ana ndi zimene ana apanga Achakwera ndiye inuyo muganiza kunena kuti pamene pakatangale mukunena kuti nkumanena kuti katangale akoza kutha azitabwa kumene kuchako mukamamva kuti kumudzala katangale ndi zimene anapanga pamene pachapo. So pano sizingatheke kunena kuti zikoli anthu 15 million kapena anthu 18 million akukhala akulira kusangalala kwa anthu 5 million. Anthu 5 million okhawa nkumagulirana madata, nkumagulirana mafuta aulere, nkumapa masana makontrakti mopanda ndondomeko. Anthu amene ajawo ndikumabwera pa social media aboma ndi lomweli. Mbuzi za anthu achulukirenji anthu amene akulira m'Malawi akuluakulu. Kodi bwanji nthawi zina zake osamachoka ndikumapita kumizi uko kumapita kumakaona kuti kodi anthu moyo akukhala bwanji. Anthu munthu ngati akukanika kugula tomato munthu akagula somba, munthu akagula masamba akagula akuluakulu. Kuchigayo munthu yapita munthu moyo wa munthu kumakhala bwanji. Ziko lake lomwe kungolitembenuza within 5 years ziko ulitembenuziratu pasi kukhala mmwamba ndi kukhala ku pasi. Achakwera amenewo ati ku president ino galimoto saphunzirira popo ayi ndifuna ndikuuza ni galimoto udriver samaphunzirira pompo zosatira zake kugwesa galimoto. Lero galimoto yamwe aigwesatu zijanga yankula chinatupire muluzi wina aliyese lero amazivomera ndipo amene samavomera ndi mbuzi ya munthu. Zimene ankayankhula atupere zija kuti nauti simungampase galimoto lenala kuti ayendese lero ndi izi ndipo ndi osavomerezayo ndi mbuzi ya munthu. Mwazionatu lero galimoto je yagwesedwa. Galimoto yagwesedwa lero wina aliyese akuona ndipo zomvesa chisoni kwambiri zimene ndimadandawula inecho ndikuti eti Malawi muli anthu ambiri ophunzira kwa basi amene anaphunzira koma lero angokhala du kungopanga chisango kungokhala du nkumangoonera ndalama yakwacha ikungogwa kumangosasuka ndalama yakwacha. Hey, nobody business. Palibe aliyese amene zikunkhuza zonena kuti akoza kubwera kuyima pamene popo nkhuza yankula ngakhale andale amene akuti andale ngakhale kuti ndikhadi mabungwe amene amati akuti mabungwe osanadyesidwe zibasi pano alizi palibe wina alisewo yankula. Ife tinaziziwa maboma akale ndalama ikamagwa mpaka amabwera ndithu kutaya nthawi yawo kubwera pa wireless kuzapanga announce kunena kuuza mtundu wa Malawi kunena kuti ndalama ikugwa 3%, 2% kumabwera kumazalengeza. Lero ndalama kumagwa 15%, 20% koma chimunthu chilidodovwi akuti ngakhale minister wawo nduna yezofalitsa nkhani ilipopo koma osabwera kuzanena china chichonse anthu kumangodabwa akapita ku shop kuti akagule zinthu kumapezeka kuti lero zinthu zakwera mmawa zinthu zakwera mtondo zinthu zakwera akuluakulu kungokhala ngati muja amakwerera makwerero ngati munthu akamakwerera makwerero kuti afuna kukwera pamwamba pa nyumba. Ndalama ikungotsika lero kumangotsika ndalama chinthu china chichonse kumangokwera kanga kuti zikolo mulibe president ndiponso ine ndikoza kuti ziko la Malawi mulibe president. Akuluakulu Achakwera awawo amene munguwapangawa kuti achakwera muziziwe lero ngati simumaziziwa anthu Achakwera awawo si Achakwera amene ankavoteredwa nthawi ija. Achimwendo banda ndi gulu lawo anakachudula china chake chooneka ngati Achakwera chizude chokhala ngati Achakwera anakachudula Achakwera kuli kumene kulipo kumene ali Achakwera ngati sanafe Achakwera sindikuziwa ndete anakabisa pena pake ndiye anakapanga chizude achibweresa pene paje sichimamva chizude chimene chiyo sichimamva chimene chimaoneka ngati Achakwera koma sa Achakwera chifukwa just imagine akanakhala kuti awangukhala Achakwera aja ankayankhula zinthu zambirimbiri ndayi imene ijayo ndi kukhala ngati amene wa Achakwera nditudi ndikukhulupirira kuti imene tayambira kuyankhula muja panopa atapanga china chake chonena kunena kuti oye awawa ndi Achakwera koma ndikuti awa si Achakwera amene ankavoteredwa aja anakasungidwa kwina kwake ndiye atenga chizude china chake chimene achipanga chiroboti nkuchibweresa m'Malawi ndiye
kuone kumaoneka ngati achakwera koma ndikufuna ndikuuze chimene chete chizude chimene chijacho ndi chidole china chake chimene chapangidwa chimene chilibe ntchito sichimamva lero ziko likupangidwa control ndi achimwendo banda. Achimwendo banda lero amene akupanga control ziko ilo ndiye muziona achimwendo banda pakakhala china chichi chose chofunika kuti chiyankhulidwe lero lingakhala a minister of information lero anasiya kubwera mmalama mabwera ma interview oti iwawo mafunso oti samafunika kuti iwo akanatha kuyankha akumatha kuyankha mafunso ena aliwonse amene akukuzidwa kunena kuti minister of information akanakhala akuyankha lero akuyankha ndi achimwendo banda. Lero control ziko la Malawi kupangidwa ndi achimwendo banda. Just imagine achakwera kulibeko chija chinchizude chija chinchidole chimene chapangidwa chiroboti mkungo chiveka masiki okhala ngati achakwera mkungo chipasa voice yokhala ngati achakwera koma si achakwera. Wake up akuluakulu. Inu kulibe anthu ophunzira ku Malawi, kulibe anthu okhuzidwa amene akukuzidwa ndi zimene zikuchitika ku Malawi woti kungokhala du basi akuti kumangodikira akuti September pa chisankho chake chiti. Inu chisankho chake chimene mukuchidikira chiticho chisankho chake chimene chimukuchiona chikufana ndi chisankho kapena zake za chisankho. Ichi si chisankho ya kodi chisankho amawalesa anthu kukalembesa chisankho kodi ni maesa mawayiresi mabungwe ena okhuzidwa ambiri amakhala akuyenda ngakhale mmisi kunkanala likira zimaikofoni zinkuza mawu zija akudusa nazo adusa kwauza anthu kuti akalembese. Lero anthu akuchita kuthamangitsidwa kolembesa zisankho mukuti chisankho chimene akuyembekezera ndi chatundu wanji. Koma akuluakulu mukanakhala mukumva chisoni muzimva chisoni. Ndiye inuyo nonse amene mmalandira ndalama za ulere kuchokera kwa achakwera amene mmalandira petro wa ulere kuchokera kwa achakwera ndi amene mukubwera nkumazanena kuti iyayi amalaya asamabwere kumazuzula kapena kumazadandaula za kukwera kwa zinthu ndi nonsenu afiti.